Hindi kaya nakakain mo. Makay sisil. Hindi ka nagdot. Kesa nakiyanak ya kalipatan ako. Kaya natisik ano? Hindi ba? Oo, ako sa Sarambang Aro. Itu dengan padimu kaajan ada okmuruna adanya surang tapi ya kapitula bisa ada segala akide kasih panara para unina ana rubu ngasaku ana dilende bagana yai berantawa nora nona busu de biyo ensain bagai kasih na ano mana ama sindu asari sawa pekumun sono ko ga ada undu na ayama ana iya na isin bibi de na udana masani de suwa du ko ye dan nakamatan to ada ni ana sudu pa pinya kapito da besa dalam masa adi de ma aminya mana bitabi de da kongi kana pergi ko detar nade pa yin gumin ini de sede na ku pada ayu de ngana ina de ni ana sunu rama ulana muhammad nabi ra sodo da aminya peladi manum buat anu ada mabasa peladi de saat nasai para ayuni genya ame mambu kamendo dunia pasade gede sasaro na yani gena ko kapaka de yang ko sure de pere de sese aku main sari de ire na mai mambu kamendo de nya pa sada ingai de na sasaru na yani gena pasanda kasendita amanda kambu makonara katiana katawani mana mangu de subu so nabi rasodola asokeni penuh ingko nabi rasodola ado mana iseni na ini panga toba kodang wa berhala ini panga papa de kuma apu sapari sa ini panga dukung berumi te para de kubu ini pakale wana gude andi dua buku pergi na kaini pa makalino turo benasa kawanya nanya mane ngede ini pa makalanga sokola mo tatanongan ini pa mangmu to ege sabung ka ina nasi maka sasabang ko pare di Muhammadi wa se semai ge ala kausara o maka prigu na somingi to ludar orang bakara aku mangge na kago ina umanga de tu ada mado tu sengki ira ane ne so bani pun diri de o maka ino mempena kana sabu ya abawa ya o tenaga wa sade yo sapa kata maka to sesadi dabu ini de to sesadi
tanan nari mangudura nako nakadeu nangkuo napakin ni yo malna ibara pobelada namango de sobu tagi depan sarana malawari mitakani indeno panabi ko diwe usokawana ko tundeno pagi di deka ewa wa usiye irian se agi salam adu magendara pagi negani yo mana kana ko kadengko maadi nakaparana amakami kebesaran ini rigi yang kono radini dewa ko nabi piyu dia ko sing benar beuna ka aba ugi bayi tola ada kasus mage kakinya susu lidah eno patai mam sama kaki na so di dewa la denu imam malika gusto imam ka sana pe gusto imam kana pinya gusto imam sepi na goa gusto dia imam makam dia ina kata tanah kamatan to ia tie timbangan no patamala apa ada wasira ku dua de aya kato to kota komutia amanika madatu sana diri dah ada le no sirana nai kaidi de eram panasana iso amali irana sai ini pada tanira sama adina kaparana makami kebesaran di dewa kaki yang indi nabi berata senang bangun dia tagi napai na suku sarane wa siade dewanian so sapolo aku teluaran dengan nadiu de tali kuda nama kape anana ide arab makuti anu pangode so misi ragu ia mana nagu de go tai pa dia mantap ne na sampurna sabarade dua se ai do de nagu ma akasen mire bito banyak kadi menata na kabiru le belada seita anto berde sangkaya nama ini di dewa pagene oh bae na suama ai kuana akana ano nama ingade kada kuai indenalna bito baya akalima tanan kabirul belad ayaki ya buru da ko bendila sa Filipina pelas Filipina sidewa ayama ananinya nan kapadu de gereda pagene ro subiru ini saya kulangi tamarani ko letiga na qur'ana kaun to dada inu bubiri nuna dewa ikan mang aku tinggal tanda ko kali lingtad kabitinya aginawa dai katelu mari ge sidera na pagayawa ala saya nakila tasipana nara para pudewa sita ambelito ono wa pa mangude suwa musobo komatam para salangi tena adu pemana kidera marata batowe ada ariwara o Filipina gundo Filipina saribu beromagi di dewa udah sopan ini di kemanga muji ya hidino pantar sopata ada bebe atanu pergi kapal tersubina ne tanda uo bensa tanu bensa mampu murega dipengaring kedua nagu pada saratian ayana dubinane utama gigi iya putari beilawanu beda akang apa nama kenana kawa adu pemana kidera penduruna ado mana pendu kabara kata pepan disabinane tanda apa mala eko sapa sagi kura ageta inau beilawana pada rupani dewa singiteng tuang upe aku de nagu saling dua so au pande kalau eso tarian na telu kadi biye siona walau atingka apia nagi oto sona na walau anana inget de eran pangono tangko mangai sapani uli beeran kande to iya inget de Filipina si dewa naku kade nungko watelo anana titeka kalau eso tarian na telu kadi bisi una pagane rosonoson kapital Filipina